Un afer broadel ha zoken etrevroadel. Amañ 'peus div gartenn anv. Fañch Bernard eo an hini en deus plantet reuz 'barzh ar Republik, en deus diskaret ar Republik, a zo ganet amañ 11 a viz Mae 2017. Setu e dud a zo o chom kichen Rosporden hag e dad eus bet an c'hoant anvet Fañch peogwir e dad-kozh a oa anvet Fañch, a oa deus Elian. Voilà. Setu Yann eus bet c'hoant lakaat Fañch, setu petra 'neus graet, mont da welet ar re a ouie mat skrivañ brezhoneg hag roul gante penaos e skrive Fañch. Hag setu lâret F-A-N-T-D-C-H. Setu int kas an dra e-barzh ar mairie hag ba ar mairie lâr n'eo ket posupl. Bon. Setu war-lerc'h sae tout ar reuz Ni gomzo deus an dra-se pelloc'h. Ha pezh am boa c'hoant diskouez deoc'h memes tra, amañ zo ur Fañch all a zo anvet Fañch Lorig. Ha ma welez amañ war an traoù ez eus un tilde war an hent. Hag ar Fañch Lorig-se a zo ganet er c'hantved pase, giz lârfe ma merc'h, da lâret eo a-raok 2000. Hag a-raok 2000 e oa moaien lakaat un tilde war an hent. Trawalc'h e oa kaout un dud en ti-kêr, oant ket re sot anezhe, hag setu int a zigemere an dra-se. Met an dra-se e oa hervez 'ba peseurt ti-kêr ivez, ma oa un den a oa digemerus pe ma oa un den a oa un tammig mouzet deus ar brezhoneg kwa. Setu bez zo bet tud anvet Fañch gant un hent-ide a-raok hag amañ saet ur mell reuz diwar an afer. Setu penaos eo degouezhet an dra-se. A-giz 'm eus lâret deoc'h, ar gerent o deus lakaet 'barzh ar glinikenn e Kemper o deus roet an anv Fañch gant un tilde hag ar ti-kêr Kemper 'neus lâret nann, ar fonctionnaire 'neus lâret nann, n'eo ket posupl peogwir ez eus bet saet ur pezh zo lâret e galleg flour ur circulaire Lec'h e lâr e 2014, lec'h e lâront les voyelles et consonnes accompagnées d'un signe diacritique connu de la langue française sont ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta, ta-ta. Tout autre signe diacritique attaché à une lettre ou ligature ne peut être retenu pour l'établissement d'un acte d'état civil. Setu an dra-se zo n'eo ket ul lezenn, an dra-se zo ur circulaire administratif. Petra eo ur circulaire administratif e galleg, e doare ar Republik? Da lâret eo pa vez saet ul lezenn, pa vez votet ul lezenn, e vez war-lerc'h ur circulaire evit displegañ d'ar fonksionerien penaos lakaat al lezenn e pleustr. Penaos lakaat al lezenn da dalvezout. Voilà. Setu aze evit ar sin diakritik a-barzh al lezenn n'eus netra. Barzh ar circulaire ez eus bet lakaet an dra-se a zo ouzhpenn al lezenn. Da lâret eo evit ar juristed ma peus c'hoant ar circulaire a ya er-maez deus ar pezh a zle bezañ. Circulaire a zle displegañ petra zo 'barzh al lezenn. Amañ eo traoù ouzhpenn al lezenn. Da lâret eo, ur fonctionnaire 'neus lakaet an dra-se en un doare splann ha sklaer petra eo ur sin diakritik ha tout. Ha padal e oa digor en a-raok, e-giz 'm eus lâret deoc'h, ar Fañch Lorig aze 'neus gallet hep kudenn ebet hag ar Republik n'eo ket gouest da zigalor hein, voilà, bon, giz e oa. Setu an afer-se a zo bet. Setu petra zo digouezet dre chañs an hini a oa e penn ti-kêr Kemper ne oa ket ar maer, met an eil verr a zo anvet Isabelle Le Bal. Hag Isabelle Le Bal zo tomm d'ar brezhoneg. Setu Isabelle Le Bal, pa, pa zo bet ar gudenn, an dud deus Kemper o deus galvet anezhe o lâret petra an afer-se. Setu hi 'neus lakaet skrivañ war war penaos kaier an État civil hein, 'neus lakaet da skrivañ Fañch avec tilde. Da lâret eo, on va dire, on rétablit Fañch avec tilde. Bon, tout an dud kontant, 'barzh ar journal on a gagné, oui ha Fañch, voilà. Hag evel-just, Nono 'noa kaet an tu da lâr hop hop hop, se oa se zo le Le Drian, Le Drian a gomz da François Hollande, a zo ur Fañch ivez, hein, hop hop hop, calme ta joie, Fañch. Voilà, hein, setu, voilà. Hag e gure, e, e, Nono 'noa rezon dija d'ar mare-se da lâret calme ta joie. Peogwir ar procureur deus Kemper 'neus skrivet ul lizher d'ar gerent o lâret eo er-maez lezenn ar pezh 'neus graet Isabelle Le Bal deus deus Kemper. Setu ar gerent a zo pedet da vont dirak ar barner, n'eo ket ur barner met ur varnerez, Un vrav, hein? Galvet e dirak ar varnerez. Setu ar gerent deus Fañch, Fañch Bernard, a lâr, ah ben, bon, bon ben ni zo vont quoi, hein, hag 'michañs 'vo sachet domp war an divskouarn hag bon, voilà, hag tremen an traoù gese quoi. Mais penses-tu? N'em gaet 'barzh al lez-varn, bet oa tri giz-se, enfin teir, teir maouez, bet oa greffier tout an traoù, bet oa procureur général, ha tout, tout ar reuz hag o deus gwelet, peogwir int zo deuet hep alvokad na netra, int a soñje oa perak e-giz-se etre etre tud tud fur. Ah nann, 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 nann. Setu ar procureur komañset da gomz deus la Villers-Cotterêts, la l'ordonnance de Villers-Cotterêts e 1536, lezenn de l'an 2 de la République, lezenn Napoléon, lezenn machin, lezenn truc. Setu int a oa skodeget e-giz-se, hag a-benn ar fin zo bet lâret dezhe ma c'hwi peus droad, peus ket droad da lakaat un hent tilde. Hag ar barner lâr dezhe, ba me zo vont da 'meus klevet ac'hanoc'h, me zo vont da rentañ ma, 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 ma barnedigezh e miz Gwengolo. An dra-se e oa e miz Gouere. Setu e miz Gwengolo 'voemp tout o c'hortoz evel-just petra lâre ar varnerez. Hag aze bah, ni soñje domp e oa foutu hein, evit, evit an hent tilde peogwir bon, bezañ circulaire, disoñje din ar varnerez dije lâret d'un doare simpl, bah, bezañ circulaire, c'hwi 'peus da, da heuliañ ar circulaire, ha mat pell zo, hag echu tout. Mais non! Ar plac'h en deus skrivet Le N tilde s'il est susceptible de rompre l'égalité des gens dans la République française, enfin, dans bennak e-giz-se, et donc met en péril l'unité de la, l'unité de la France. Ha setu evel-just tout an dud pa o deus lennet an dra-se, int chomet tout sabatuet, hein, pa lâran sabatuet eo nebeut, hein. Sabatuet krenn hag evel-just tout dud là, mais petra, petra an afer-se quoi, petra, petra an afer-se. Hag setu ba an dud koste Kemper zo en em vodet ha là, ba ni zo vont da gas an traoù pelloc'h, da lâret eo lakaat an traoù da vont dirak al lez-varn e Roazhon, la cour d'appel de Rennes. Setu memes tra 'barzh ar 'barzh ar pennad deus al lez-varn, Fañch Bernard zo skrivet gant un NTD. Da lâret eo peogwir se zo anv ofisiel an État civil deus Kemper. Peogwir keit ma n'eus ket bet ar varnadenn eo atav an NTD a gont kwa. Hag ar gartenn anv 'peus gwelet bremaik a zo ur gartenn anv zo bet graet diouzhtu gant ar gerent pa zo pa o deus gwelet e oa reuz o deus lakaet ober ur passeport hag ur gartenn anv. Giz-se, krak an hent tilde kudenn ebet, evel-just ar vicher a oa war, war an traoù. Setu amañ e skrivet Fañch Bernard, just evit lâr n'eus ket droad da skrivañ Fañch Bernard e-giz-se. Setu ar Fañchig evel-just an dra-se 'neus graet un tammig un tammig reuz. Setu tout an dud evel-just bon ar bugel a zo brav-tre, setu an doudou zo bet graet gant an anv Fañch, enfin tout an dud o deus graet profoù dezhe, bonedoù, tout, finioù 'neus tout an traoù. Barzh ar réseaux sociaux war an internet e vez kaet a bep seurt tud inervet tout gant an afer-se. Bon, bez zo lod deus graet Je suis Fañch a-giz zo bet gwechall evit goude an taolioù fall e Pariz. Da lâret eo, bez eus bet kalz tud e Breizh o a zo aet, enfin o oa spontet gant an doare-se da welet an traoù quoi. Da lâret eo un draig bihan a lakae ar Republik da vont da fall an dra eo an dud oa spontet. Setu kalz tud e Breizh zo bet tomm hag o deus sikouret ar familh hag bez zo bet daou goût memes tra, bez zo ur gevredigezh amañ e Breizh anvet Skoazell Vreizh hag a sikour ar familhoù pa zo kudennoù giz-se evit difenn identelezh Breizh hag setu int o deus kemeret frejoù a lez-varn, ma peus c'hoant, da lâret eo ar familh gant itra da baeañ. Hein. Setu bez zo bet kalz sikourioù zo deuet giz-se gant Skoazell Vreizh ha setu lañset an traoù dirak al lez.